Tikupira kuti ambiri ndithu ndi chidwi kufuna kuona zotsatira za chisankho zimene bungwe la Malawi Electoral Commission akubweretsa maka ndithu pakati pa anthu amene amapikisana kumbali ndithu ya zipanezi makamaka ndi pamene ndithu anthu ali napo chidwi kwambiri nkhani ya usogoleri. Ndipo tenga ndi zotsatira za chisankho zimene bungwe limene la Malawi Electoral Commission akumabweretsa kulowetsa ndithu mu database yawo zikuonetsa ndithu kuti chipani cha Democratic Progressive Party akuoneka ndithu kuti akumakhala ndi advantage mosogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika. Mwachidule ndi amene ndithu akuoneka kuti akumasogola maka pa data imene ikumalowa mu database imeneyi. Koma tisanapitire ndi nkhani yathu tatene tione ndithu zimene anayankhula magayizi a MBC masiku angapo apitawo pamene anthu amayandika ndithu kupita ku chisankho chimenechi. Kumapito kwake tipitire ndi nkhani yathu. Chimene sindikudabwira kuti amene ajashere kondowe marizatsi awo akutuka chonchicha nchakuti it's coming from those who are living the change. They are living through the change. Kusintha kumene zimene zozabweretsa sizingatheke kuti alimi amene akulima ku War Irrigation Scheme amene samalima chifukwa intake yawo idawonongeka lero lakudziwa kuti yakonzedwa ulendo uno sizingatheke anthu amene anene kuti tikavotera Peter Mutharika. Zosatheka makolo awo ana amene ajawo kuti akanene kuti tikavotera Peter Mutharika ana ajawo kupita ku university 33,000 sizingatheke pokhapokhapo ngati munthu alibe mzimu. Mwanimvetsa ndiye monga wanena George aliyense amakhala ndi ufulu opanga research. Aja anapanga research yawo anthu akafusafusa mafunso mukafunsa bwanji anthu ambirimbiri pamene mwayi omwe anthu ambirimbiri mafunsawo ena sanalembetse. Ina yatuluka yosonyeza kuti amene amakafunsidwa ndi anthu amene ali nkovotera. Zili kwa Malawi ku panga weyi. Koma tidziwe ichi chiganizo chopanga chokhudzana ndi dziko silipanga ndi my emotions, siligwiritsa ntchito my emotions popanga chiganizo chopititsira dziko patsogolo, siligwiritsa ntchito mkwiyo popanga chiganizo chopititsira dziko patsogolo, silipanga chiganizo chopititsira patsogolo dziko pogwiritsa ntchito kudzikonda. Zinthu zitatu zimenezi tagwiritsa ntchito pa zisankho zonse zimene takhala kupanga mdziko munomu. Ulendo unowo tiye tisinthe. Izi ndikupempha Amalawi. Chabwino tawamba ndithu magayi amenewa amene arundi achina George Kasakula ndi timu yake imeneyo. Tikupempha kuti ambiri kutsatira bwino programu imene ndithu magayi amenewa amakhala akuyankhula zambiri maka zonyoza Arthur Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi komanso ndithu ndi presidential candidate wa chipani cha Democratic Progressive Party. Nde zimene zimabwera makaposera ndithu kuti kunatuluka kafukufuku amene mabungwe osiyanasiyana amakhala ndithu akubweretsa zotsatira zimene kafukufuku ameneyo amachita madera osiyanasiyana ku Malawi. Mabungwe ake tikupempha kuti ambiri watsala bwino kuti bungwe loyamba linali la Afrobarometer limene linazamba ndithu mu chaka cha 2024 cha mu December anabweretsa ndi zotsatira zawo komanso IPOR amenenso ndithu anabwera ndi zotsatira zawo. Ndi zotsatira zimene zimaoneka ndithu kuti zinkapanga machi ndithu kuti Peter Mutharika ndi amene amasogola ndi 40% potenga ndi amene anachitira kafukufuku ameneyo. Ndi zimene zinkaoneka ndithu kuti akuchipani cha Malawi Congress Party sizinkakomera. Ndi nawonso ndithu anabwera ndi kafukufuku amene anapanga akuti ndi magayi ena akamkati achina Sherry Kondowe amene ndithu ni mmodzi mwa alangizi ana mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party amenewa ndi Lazarus Chakwera. Ndi kafukufuku amene anapanga ndithu magayi amenewo ankaonesa zona kuti akuti ndithu Lazarus Chakwera amasogola pa zotsatira za kafukufuku ameneyoyo. Ndi magayi awa anabwera ndithu pa panel yawo kukhala pasi akuti amapanga analyze zimenezo. Ndi pamene amafotokoza kuti akuti ndithu munthu wanzeru palibe chifukwa choti akavotera Arthur Peter Mutharika makapotenga ndithu kuti ati Chakwera anachita anthu zinthu zambiri. Ndi pamene amachiwa za irrigation scheme chani ana school zimene amayankhula pamenepopo tazimvera tokha amene ayankhulira magayizi amenewawo. Komano point yomwe inafuna ndithu kuti tipange noti ndi imene amayankhula zonena kuti akuti ndithu munthu wanzeru sakwena ndithu kuti akavote ndi ma emotion akavote ndithu ndi mkwiyo pomwe akavota pa chisankho chimenecho. Akwena ndithu kuti akavote kuvotera amenewa Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Ndi funso ndionena kuti munthu akuvutika wani chakudya alibe, akhankhani amafuta akanda galimoto ndeti kulibe, sugar kulibe,
amene akuti asogoleriwo anazasiya ndi gulawo ndetu zoti anthu ali ndi mavuto kuti athane nawo mavuto amenewo akuonesa zoti chidwi alibe. Anthu akati apite ku msewu akapange zionesero ndekuti atumiza magayi azikwanje kukalimbana nawo kumeneko. Ndiye munthu asakhale ndi mkwiyo koma akavota asapite ndi mkwiyo. Komanso pamenepa akunena zona kuti palibe chifukwa choti ndi munthu ndithu akavotera athapita munthalika kunyoza ndithu apita munthalika. Komano chimene amayiwalira nchonena kuti samalowa m'maganizo mwa anthu. Mwina amangoyankhula zimenezi for the sake of kupanga please ma masters yawo amene ndithu ndi achipani chimene chamala Congress Party omwe timadziwa kale kuti program imeneyi amayipanga sponsor ndi ena ndithu ngati achina Moses Kunkuyu ndi kagulu kake ndi amene ndithu amapanga sponsor program imeneyi. Fati kakumbukira bwino kunawuza atuluka solike jina yake mbuyo mwimene masoza kuti magayi amene wawa amapasidwa ndalama maka ndithu kuchoka ku akuluakulu achipani chimene cha MCP maka ndithu a Moses Kunkuyu potengera ndi conversation ya WhatsApp imene apanga likiyo. Chimeneno amangoyiwalira ndichonena kuti pa mene amagwirapo ndi office ndithu ya boma yonena kuti ka ndalama zimene amandira masalary ka allowance whatsoever chima resources amene amagwiritsa ntchito pane papa ndona kuti ndi ndalama zoti misonkho ya Amalawi ndi amayiwala zimenezo kunena zona kuti zimatha zinthu kutheka kusintha kupeza kuti government yasintha amene ndithu akuapanga save pano ndi kuti aluza pa chisankho kwabwera ena kuti administration ina ingapanga accommodate zinthu ngati zimenezo. Ntchito yawo ndionena kuti apeke information ku public osati apange mislead public pofuna kupanga gain china chake kapena ndithu kupanga please anthu ena ake. Chimene amayiwalira magayiz awa ayina Kasakula ifa makamaka ndithu akasakula amapanga zinthu ngati unprofessional ngati munthu onoti sakudziwa zimene akuchita. Amayankhulisa kwambiri ndi kagulu kamene kaka amayankhulisa kwambiri ndiye being wankulu head wa section kumapanga zinthu ngati zimenezozo. Amakhala ndithu akunyoza kwambiri amene athapita munthalika ndiye potenga ndi zosasemezika zimene zikuchoka ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission za zisankho zimene ndithu sanamalize bwinobwino komano potenga ndi imene zinthu zake zikuyendera it's very likely kuti athapita munthalika angathe kupambana pa chisankho chimenechi ngati sizisintha zina zake. Ndi mene amanyozera muja akuganiza kuti zingathe bwanji. Amagayi amene akutenga ndithu chisanzo kunena kuti mbuyomo ndithu kunalinso anthu ena ake amene ankapanga zinthu ngati zimenezozo koma ndo mapeto wake itasintha administration ndi kuti government yasintha those guys anapeza kuti were fired. Enawo ndi kuti ma contract awo sanasayinidwe ena ndithu chifukwa cha condition imene amakumana nayo ndi kuti anapeza zoti ena ndithu amakupeza kuti angopanga resign ntchito chani. So nkhani ndiona kuti anthu ndithu amene magwira ku ma institution aboma ofuna ndithu kumagwira ntchito kupereka service ku public mukapanga serve kwambiri anthu amene amabwera mboma andale zotsatira zake zonena kuti boma likasintha ndi kuti administration ikasintha ndi kuti zambiri sonano zimakhala zakuvutani. Ndi zimangofunika ndithu kuti anthu ndithu amene ali ma institutions ngati amenewo akuyenera ndithu kuti azipanga serve interest ya anthu osati interest ya ma politician kapena ma political masters. Siku MBC kukhako kuli ma institutions ndithu ambiri aboma kumene zolinga zawo zoti aseve anthu koma malo moseve anthu amapeza kuti akupanga serve ma masters omwe ndithu ndi andale. Ndi imene zikuteramo sizozoti kumeneko ku MBC mukumva bwanji a director general kumeneko ndi gulu lanu amene makhala ndi ka program kaja matiti mvesese kaja ndati zikuti bwanji mweko BBC kushuta kumeneko musamale kwambiri muzikumbukira ndithu kuti ndi ziko zinthu zimasintha. Mwene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikunazona kuti MBC mbuyo ndithu imakhala kuyankhula zake zonyoza athapita munthalika ndi zipani zina zotsutsa boma pamene ndithu anthu amapita ku kampeni. Ngati maganizo amene alipo motha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zamachitika ndi kuti zitha kutipeza mosavuta.